Yessetma ayetma, azul fell-awen. Ass-a, aql-aɣ le 16 juillet 2021. Lḥedd iɛeddan, ass n 11 di yunyu, tella-d tikli i wakken ad d-nefk tayet i yimeɣnasen n teqbaylit yettwakerfen, wid tewwi temharsa n leḥbas berra lqanun u berra n ccreɛ. Newwet-d s leqseḥ deg udabu amharsan, am wakken i d-nenna i yimeɣnasen wwin leḥbas, aql-aɣ yid-wen. Tanemmirt i wid akk iqedcen, i igan dakken tadukli, tagmat, d tin i d-illan di tikli i d-yuddsen dagi di Lpari, i lmend n yimeɣnasen yettwaḥebsen. D tacbaḥt, wayagi yefka-d yiwet n tmuɣli dakken Iqbayliyen d aɣref, d atmaten, xas ad mgaraden tiktiwin, ssnen ad ddun d ubrid ilhan, u ad walin dakken amennuɣ yugar kullec, taqbaylit tugar kullec, tezwar kullec. Wayagi i yiseɣ n yal yiwen, n yal yiwet n wid iqedcen di tegnit-a. U mazal tigawin nniḍen, des actions nniḍen ara d-yilin akka ar zdat, xas ma d les vacances i d-yusan, d acu tasertit ur tessin ara des vacances, u amennuɣ yettkemmil, mačči d wid ara yebrun i ṭṭbel deg waman, nekkni s timmad-nneɣ, neɣ wid yessnen d acu i d azal n umennuɣ. Azekka-nni, ass n 12, ad ɛeddin di ccreɛ kra n yimeɣnasen, abeɛda devant la chambre d'accusation, la chambre neɣ taxxamt n ɣerraq, wid yellan dinna deg-s, i wakken kan ad sbibben lbaṭel ɣef wid yellan di lḥebs. Twalam aṭas deg-sen i yellan, fiḥel ma nɛawed ismawen akkit, d acu, d atmaten-iw akken ma llan. Ama d wid n RPK, ama d wid n l'URK, ama d wid n l'MAK, ama d wid ur yettikkin ara di tuddsiwin-agi, d acu, d imeɣnasen n teqbaylit, u taqbaylit tesdukkel-aɣ, d nettat i d yemma-tneɣ, nettat i d tayemmat, u nekkni d atmaten akken ma nella. Nniɣ-d ɣas ad nemgarad, d ayen yelhan ma nemgarad di tmuɣliwin, d acu timecki i d-iwweḍ ṣṣeḥ, mi ara teḥres tegnit, nesɛa lwaǧeb n tegmat, lwaǧeb n tdukli gar-aneɣ akken ma nella. Nger-d tiɣri i wakken lɣaci ad ruḥen ar ccreɛ n Tizi Uzzu, anda ara ɛeddin di la chambre d'accusation. U la chambre d'accusation-agi nikas, ɣas usan-d yemdanen ar zdat n ccreɛ, ḥekmen-asen quand même ad qqimen di lḥebs, alors que normalement ad sen-id-serrḥen, imi ulac ɣef wacu ara ten-gren ar lḥebs. Sɛan tiktiwin yemgaraden akk d udabu azzayri, wagi nikat, mačči d tuffra, ẓran-t akk medden. Ḥemmlen taqbaylit, d azref-nsen. Mais wakken ad ten-awin ar ccreɛ avec des dossiers vides, d lɛib ɣef les juges yakk d wid iḍebbren ɣef waya, i wakken ad qqimen di leḥbas. U gar-asen aṭas n wid iḥebsen, wid i d-innejmaɛen zdat n ccreɛ n Tizi Uzzu, nnig 40 medden i yettwaṭṭfen ɣer lḥebs ass-nni, wwin-ten ar lkumisarya n Tizi Uzzu, ɣer la brigade gendarmerie, anda i sen-xedmen les PV, serrḥen-asen-id, llan ahat kra ur ttɛawden ara ad sen-siwlen, mais wiyaḍ ttnadin fell-asen. Abeɛda yiwen deg Iɣil Tẓibwa, qqaren-as Sofiane Authentique, d win imi d-serrḥen dinna di lkumisarya n Tizi Uzzu, din din usan-d iǧadarmiyen, wwin-t, u nutni imi t-wwin, xedmen-as dossier, ɛemmren-as sbubben-as ayen ur ilaqen, wwin-t ar juge d'instruction n Tizi Uzzu, n Ɛeẓẓugen, Ɛezazga, anda i t-gren sous mandat de dépôt. Aql-aɣ ar tama n Sufyan Authentique, neɣ Muhdeb akken i s-qqaren s yisem-is n tidet, u taddart n Tẓibwa, d tin i d-igren tiɣri, texdem la grève générale di Buzgan, d At Buzgan, ayagi nekkat d tacbaḥt fell-asen, u ssarameɣ tudrin akk yesɛan akka inekraf, d wid, d tid ara d-ibedden ar tama-nsen, u ad xedment les grèves générales, ad ɣelqen les mairies, ad ɣelqen les administrations, les daïras. Tigi nekkat ur sɛint ara droit ad lḥunt ussan-agi. Amek lbaṭel ɣef tarwa-nneɣ yettɛedday, nutni, ddula n Lezzayer, ddula tamhersant, ad tkemmel ad tselliṭ ɣef tmurt taqbaylit. D ayen ur ilaqen ara. Ad d-greɣ tiɣri i wakken yal yiwen ad t-yawi nnif, ad tawi teqbaylit, i wakken tarwa-nneɣ ur tt-nettaǧǧa ara gar ifassen n wid i ten-ittɛeggiben, n wid yesɛeddayen fell-asen lbaṭel. Ilaq yal yiwen ad d-yaki, yal yiwen ad d-yekker. Yessetma, ayetma, ur nesɛi ara azref ad neǧǧ tarwa-nneɣ gar ifassen n lbaṭel. Ass-a d nutni, azekka d kunwi. Win s-yennan, nekkini ur yi-teɛni ara taluft, axaṭer ur lliɣ ara di lMAK, neɣ ur lliɣ ara di l'URK, neɣ ur lliɣ ara di l'RPK, neɣ ur ẓriɣ ara deg wakal, neɣ ur ẓriɣ ara. Azekka, ar ɣur-wen ara d-taweḍ. Iqbayliyen akken ma llan, d wid teɛna temsalt, u d wid yettnadi ujenwi n lḥukuma n Lezzayer. Ẓret belli ma d agella ass-a ur tesɛim ara tagmat ɣer wid yellan di lḥebs, azekka ad tilim weḥd-wen ula kunwi, mi ara ken-awin. Ihi ilaq yal yiwen ad yaki ɣef yiman-is, u ad iẓer belli taluft-agi mačči d tmesxir. Imdanen atni di lḥebs, yettɛedday lbaṭel fell-asen. Tanemmirt i wid akk iqedcen, ruḥen-d ɣer ccṛeɛ n Tizi Uzzu. Tanemmirt i wid yettwaḥebsen ass-nni, wass-nni, d tajmilt neɣ d azref-nwen i wakken ad tilim dinna, d acu d iseɣ fell-awen, ass-a imi d-tbeggnem, xas mačči aṭas yid-wen, tbeggnem-d akken d acu i d iseɣ, tbeggnem-d d acu i d azal n umdan, d azal n uqbayli, d azal n teqbaylit. Ihi, tanemmirt-nwen i kunwi akk i iqedcen, u amennuɣ ilaq ad ikemmel, ur iḥebbes ara. Ilaq tudrin akk, leɛrac akk ad mtawin, ad msefhamen ɣef yiwen ubrid i wakken tarwa-nneɣ ad d-teffeɣ, neɣ irgazen d tlawin yellan di lḥebs ad d-ffɣen di lḥebs, u wid yettnadin imsulta neɣ la police politique i wakken ad ten-awin ar lḥebs, nutni ad ḥebsen les poursuites agnikat judiciaires contre les militantes et les militants. Nesla belli Mass Tebboune d win zeɛma ixedmen la grâce présidentielle. Isemmeḥ i 101 umdan. Axaṭer d ilmeẓyen, axaṭer xedmen les manifestations condamnées et tout. Acimi ara sen-isemmeḥ, nutni ur xdimen wara? Acimi ara ten-awin ar lḥebs i wakken ass-agi kan ad asen-d-iserreḥ? La faute, le régime, la faute ines, mačči d wiyaḍ. C'est lui qui porte la responsabilité. D netta i fi tebna. D netta i d taqacuct n udabu amhersan, n udabu n lbaṭel. U yerna, di lweqt ideg yessufeɣ-d, nnan-d, yefka-d alɣu d akken ffɣen-d 101 umdan. Imi akken i ten-id-yessufeɣ, yessekcem 100 nniḍen ɣer lḥebs. Ideg yettekki, am ideg yettekki Sufyan Authentique-agi nekkat, ideg yettekki tmeṭṭut n Fetḥi Ɣris, d waṭas n yemdanen nniḍen. Ssufɣen-ten-id axaṭer ur sɛin ara amkan i wiyaḍ. D amkan i d-gan i wiyaḍ, wakken ad ten-gren lḥebs. Wanag leḥbas n Lezzayer ččuren. Deg wakken ḥala lbaṭel i yellan, Ayagi-nni kan tzemren-as. Amek? Aman xuṣṣen di tmurt. Neẓra belli lbaraj n Teqsebt d win yeqquren deg wakken wwin akk deg-s u yerna ur ssinen ara ad sselḥun tikli n waman. La gestion de l'eau ur ssinen ara. Ce sont des incompétents, ceux qui gouvernent avec Tebboune. U nwala dakken zzit ulac, aman ulac. Rnu-yas aṭṭan. Lkuruna, kuruna-yagi nekkat d win iṭṭreḍqen ussan-agi nekkat s yiwen wudem yessagad. Sbiṭer n Iɛeẓẓugen yakk d sbiṭer n Buɣni ččuren d lkuruna. Wigi nekkat ahat yekka-d si tikliwin-nni n lḥirak. Ttruḥun yimdanen, qqaren-as, cfiɣ-asen, ma qqaren-as belli lkuruna ur ɣ-d-yettaweḍ ara nekni. Taggara, aṭas ala yettmettaten. Balak mačči d wid yelḥan i yemmuten, mais wid imi ssunṭḍen aṭṭan-agi nekkat i yemmuten, neɣ ala yettmettaten. Ayagi, ad d-greɣ tiɣri, yal yiwet, yal yiwen, yessetma, ayetma, ttḥadaret iman-nwen. Ttuqamet takmamt. Ttawit le gel hydroalcoolique, i wakken ad tekksem les microbes, les bactéries. Ssiridet. Ur ttemsalamet ara s wudem ar wudem, am zik. Ayagi-nni, d ayen ara ken-imenɛen akkit. Wa tmenɛem wiyaḍ diɣen akkit, i wakken ur ten-yettaɣ wara. Di sbiṭar n Buɣni, ulac l'oxygène. Ulac même trisiti. I wakken ad ten-id-awin alamma d Tizi Wezzu, mmuten lɣaci deg iberdan. Deg Iɛeẓẓugen, kul ass d lmutta. Niqal sin les étages kan i yellan n kuruna di sbiṭar n Iɛeẓẓugen, tura sbiṭar akk yuɣal d lkuruna. Ayetma, yessetma, yal yiwen ad iḥareb ɣef tarwa-s, ad iḥareb ɣef yiman-is, ad iḥareb ɣef imawlan-is. Ihi, ttḥadaret. Yal yiwen ad iẓer d akken lkuruna-agi mačči d tmesxir, u fell-aneɣ, xas ad neffeɣ s iberdan, ad nelḥu neɣ ad neffeɣ avec des bavettes. Ad nexdem takmamt i wakken ur aɣ-id-senṭaḍ ara waṭṭan, ur nessenṭaḍ ara i wiyaḍ. Ilha i yal yiwet, i yal yiwen, i wakken ad iḥareb ɣef yiman-is. U yerna di la grâce, ma d agla la grâce présidentielle-agi nekkat, nniɣ-d belli fkan-d lmaqal d akken ssufɣen-d 101 umdan, nniɣ-d belli ɛeddan 100 n wiyaḍ i yegren yakan ar lḥebs ussan-agi. C'est une grâce raciste. Les indépendantistes kabyles ne sont pas compris. Wid yellan d imeɣnasen, le MAK, neɣ l'URK, neɣ le Bwakal, neɣ le RPK, wigi nekkat, ne sont pas concernés. Wacu s la grâce-agi nekkat? Tmesxiren ɣef yimdanen. Acimi ara win yimdanen lḥebs i wakken ad ten-id-ssufɣen umbeɛd? C'est que imi ten-wwin ɣef lbaṭel i ten-wwin, almi d imi tella la grâce. U gar wigi nekkat yellan di lḥebs, u ur teɛni ara la grâce. Yella gma-tneɣ Cafiq Mǧahed. Cafiq Mǧahed d mmi-s n Mǧahed Ḥamid, anaẓur aqbayli, ttqadareɣ aṭas u ḥemmleɣ aṭas. D ameddakel-iw, mmi-s ur t-ssineɣ ara. U mmi-s, il n'est pas indépendantiste kabyle. Yettidir, yekker-d di Lezzayer, yettidir di Lezzayer, d acu di lḥirak i yella. Deg wakken i t-wwin di lbaṭel, yexdem la grève de la faim. Ass-a wwḍen 40 wussan d netta ur yečči ara. Ugadeɣ ɣef tezmert-is, ugadeɣ i iḍerrun yid-s. Ur tettu ara belli gma-tneɣ Kamal Ddin Fexxar di lḥebs i yemmut, di sbiṭar i yemmut, di lḥebs i yemmut, axaṭer yexdem la grève de la faim. Nekkini ad d-greɣ tiɣri i gma-tneɣ Cafiq, ur yessin ur t-ssineɣ, mi ssneɣ baba-s, ad greɣ tiɣri i wakken ad iḥbes la grève de la faim-agi-nni. Ad yuɣal ad yečč. Neḥwaǧ-it, u teḥwaǧ-it twacult-is, yeḥwaǧ-it baba-s, teḥwaǧ-it yemma-s, ḥwaǧen-t akk medden. Ad yili di tudert wala deg uẓekka. Ad s-nini, ttxil-k, ḥbes la grève de la faim-agi-nni kat, d tiɣri n baba-t-inek i yellan dagi-nni kat, ḥseb-iyi am akken d baba-k, bɣiɣ i wakken ad as-tḥebseḍ la grève de la faim-agi-nni kat, wa s-nini i yimastanen i k-ittwalin, i wakken ad k-in-ssiwḍen tiɣri-agi. Deg wayen yeɛnan tagnit n tsertit, d tin yerwin akk di Lezzayer. Aṭṭan-agi n Covid werǧin yessaɣ, neɣ yessa u yessaɣ di tmurt n Lezzayer am tura. Abeɛda di tmurt taqbaylit. Maca di yal tamnaḍt, sbiṭer n Bni Mensus yeččur. Si tama-nneɣ, d aḥader kan, d aseḥbiber kan i f ara d-nessiwel. Ad d-nger tiɣri yal yiwen, ula di Lezzayer, yal yiwet, yal yiwen, ad seḥbibren ɣef yiman-nsen, ɣef wiyaḍ. Lezzayer tebɣa ad texdem lvaksin. D acu ur tesɛi ara les moyens i wakken ad d-taɣ lvaksin. Ur tesɛi ara les moyens. Ur tesɛi ara les vaccins. Xas ad d-fkent tmura tiberraniyin, d acu drus i yellan ssaɛa i wakken ad ɛiwnen imdanen ad xedmen lvaksin-agi-nni, ad cerḍen am nutni, am tmura ibedden ɣef yiman-nsent. Nenna-d belli ulac aman, ulac zzit, u deg yiwen lweqt anda ula d timnaḍin neɣ d timura n unaẓul, c'est-à-dire le sud, timura n waẓul, yeɛni le sud de l'Algérie, d tid i d-ikkren taggara-ya. Ama di Wergla, ama deg udrar, aṭas n temnaḍin anda i d-kkren yimdanen, ulac aman, ulac tamezduɣt, ulac axeddim, ulac aṭas n isufar. Ihi, kkren-d u yerna d wid twalam niqal di Wergla, d wid mi d-ceggɛen Ben Grina, yiwen umdan d amehbul, ur yeẓri d acu i d-yeqqar, yebɣa ad d-yawi imdanen n Wergla mgal tamurt taqbaylit, mgal Iqbayliyen. Am akken d Iqbayliyen i yettcehnen Wergla. Taggara-ya, ad ssuturen s timunent-nsen ula d nutni. D ayen yelhan, tura d ayen kullec yefḍeḥ, Ben Grina yexṣer. Ur d-yessebdad ara Iwergliyen mgal Iqbayliyen. Tura, am nekni, am Iwergliyen, nessutur yal yiwen tilelli-ines. Wayagi d azref-nneɣ, u nekni nquder, u ad as-nini i wid akk yettwaṭṭfen ar lḥebs di taluft-agi n ikat n Wergla, aql-aɣ ar tama-nwen, u wid d-yettenkaren ɣef des revendications légitimes, aql-aɣ ar tama-nsen, diɣen akkit ula d nutni. Ɣas d amennuɣ aqbayli i ɣ-iceɣben aṭas, maca ul-nneɣ daymen yelha. Mi teḍra twaɣit deg wabɛaḍ imekwan, d tawaɣit-nneɣ ula d nekni. Ttɣaḍen-aɣ yimdanen, ama di tmurt, ama deg umaḍal, nekni d wid iḥemmlen ad tili teɣdemt, ad tili tugdut, ad tili tilelli. U ad ilin izerfan n wemdan. Deg wayen akk iḍerruyen akka, walit tamurt, ur as-zmiren ara ad tt-sselḥun wid iḥekmen ass-a. D acu gar-asen? La guerre des clans, annect-ilatt. Twalam imi yeɣli, imi d-yewweḍ Gaïd Salah, yewwi akk Iqbayliyen ɣer lḥebs. Tura, uɣalen-d kra n Yeqbayliyen, i deg yiwet ssmana, 30 les généraux-majors i gren lḥebs. Ssmana i iɛeddan kan. Donc, les règlements de compte continuent, d wid ala yeččan iqerray-nsen, amer meqqar n way gar-asen ur aɣ-d-uqiɛ ara, ur d-necliɛ ara. Imi gellun s les indépendantistes kabyles, yakk d wid d-ittenkaren ɣef yiseɣ, ɣef tlelli, ɣef teɣdemt di tmurt n Lezzayer. Ayagi nkat d ayen yessewhamen. Tamurt ur as-zmiren ara, mi leḥbas zemren ad sen-xedmen, ad awin lɣaci ar ɣur-s. D imehbal wigini. U yerna, les généraux-yagi, asmi ttwaṭṭfen ar leḥbas d Iqbayliyen, newwet-d s leqseḥ di Gayd Ṣaleḥ, yettawin s racisme Iqbayliyen ar leḥbas. Ass-agi, mi tbeddel tegnit, d Iqbayliyen i d-yeffɣen, wala d-ttarran ttar deg wid i ten-iwwin ar leḥbas di lweqt-nni. D acu? D wid yettnaɣen mgal le MAK, mgal Iqbayliyen. Ad ken-iɣur Rebbi. Nekni tufam. Iḍelli, yiwen ur d-igir ara tiɣri fell-awen. D nekni i d-yessawlen s wudem agraɣlan i racisme, contre le racisme, mgal le racisme yettwaxdamen mgal-nwen. Ass-agi nikat, ad d-tuɣalem contre-nneɣ. Nessen-iken akken ma tellam. Yiwen yiwen. Nessen tiwaculin-nwen. Nessen timura-nwen, tudrin-nwen. Nessen ansi d-tekkam. Nessen anda ara teddum. Ad ken-sxedmen, neɣ ad txedmem s lebɣi-nwen mgal taqbaylit, azekka Lezzayer ad ken-tessusef, u ad ken-teǧǧ d ifuḥanen. Ad terkum di leḥbas ula d kunwi. Ɣurwat. Nekni d atmaten gar Yiqbayliyen. S Yiqbayliyen, win ara ixedmen lbaṭel deg-neɣ, ad s-necfu. Ass-a, mačči d am yiḍelli. Ma nessusem di 65, asmi yeɣli le FFS, wwin akk les maquisards-ines s leḥbas. Ma nessusem di 80, axaṭer mazal la dictature teǧhed. Ma yella di 2001, en 2001, di tefsut taberkant, ur nessaweḍ ara liḥala ar leǧnas yedduklen, axaṭer di lweqt-nni mazal ur nesɛi ara tuddsa yellan. Ass-a, yal yiwen deg-wen ara ixedmen lbaṭel deg imeɣnasen d tmeɣnasin neɣ di tmurt taqbaylit, ẓret belli ad yeqqim deg umezruy, ad yettwaḥeccem yisem-is, ad yettwacemmet yisem-is, u yiwwas kan ad iɛeddi di ccreɛ, u ad d-yefk leḥsab n wayen lbaṭel i yexdem. Si tama tagraɣlant, llant snat tɣawsiwin yelhan. Ce sont de bonnes nouvelles. Tazwara d Lmerruk i yennuɣen netta d Lezzayer, u Lmerruk yefka-d tayet i tmurt taqbaylit, imi d-yenna belli netta d win yeddan d ufran iman n tmurt taqbaylit. Semḥet-iyi. D tikkelt tamenzut deg wayen mi qqaren le mouvement des non-alignés, les pays non-alignés, i d-ers ɣef ṭṭabla taluft n ufran iman n uɣref aqbayli. Ad s-nini i Lmerruk, i ubasadur-ines, Mass Hilal Ɛumar, tanemmirt tameqqrant i tmurt-ik, i keččini, d iseɣ i txedmeḍ, imi d-tudreḍ azref n ufran iman n tmurt taqbaylit. D lxir, ur tettu ara, werǧin ad tettu, ad tettu tmurt taqbaylit. D ayen ilhan i d-yusan tura, taluft n teqbaylit, n ufran iman n teqbaylit, d taluft tagraɣlant. Nessaram, akka ar zdat, ad nesbedd yiwet n la représentation diplomatique, ad neldi lbiru di Lmerruk, i wakken tamurt taqbaylit ad tebdu tesɛu des ambassades anda nniḍen. D ayen ilhan ɣef waya. Si tama nniḍen i d-iḍran, si lbaṭel, si le 25 avril, imi nexdem le droit à l'autodétermination, nexdem le référendum d'autodétermination, nebda-t sur internet, yeɣli-d udrar, neɣ yeɣli-d ugenni ɣef udrar. si tama n udabu amhersan, akkagi kan i yettawi neɣ yewwi aṭas, des centaines, d imyaten n yemdanen ɣer leḥbas. Nura i les instances internationales u yiwen deg imḍebber aɛlayan n wayen yeɛnan tasertit tagraɣlant di l'Europe, abeɛda Mass Josep Borrell, d win i ɣ-d-yerran tabrat anda i d-yenna belli d tidet ɣef lsas n lekdeb i texdem Lezzayer, d akken le MAK yuɣal d yiwet n tuddsa tarebrabt. Les Européens reconnaissent que c'est sur des bases fallacieuses que le régime algérien a classé le MAK en tant qu'organisation terroriste. Honneur à l'Europe qui tient sur la base de principes intangibles en termes de droits de l'homme et de respect des libertés en général. Nekkni gar-aneɣ nettheggi iman-nneɣ i wayen i d-iteddun, u mačči d ayen ara iḥebsen deg umennuɣ. Yella-d unejmuɛ lexmis-agi iɛeddan, anda s liḍelli, anda s Larebɛa, anda i d-nefka yiwet n tmuɣli, imḍebbren n le MAK akked unabaḍ akken ma llan, anda bɣun ilin deg umaḍal, nennejmaɛ, u yal yiwen yefka-d ṛṛay-is amek ara nqabel taswiɛt akka ɣer zdat. Ihi, amennuɣ werǧin ad yefcel, aql-aɣ nemyuṭṭaf afus akken ma nella, tagmat tewjed u teǧhed, u d ayen yessefraḥen, anda yebɣu yili uqbayli deg umaḍal, d win i d-ibeggsen ɣer umennuɣ n ufran iman, u aql-aɣ d yal yiwen, d yal yiwet. Tagnit ara d-yasen, nezmer-as. Nekkni ara iqablen taswiɛt. Tajmilt i yimeɣnasen d tmeɣnasin yellan deg unnar, d wid ur yeffiɣ ara leɛqel, d wid ur yeffiɣ ara laman si, neɣ tikti, ur teffiɣ ara deg-sen tikti n ufran iman n tmurt taqbaylit neɣ n timunent n tmurt taqbaylit. D nutni i d lsas, d nutni i d afud, u aql-aɣ ar tama-nwen, u tanemmirt-nwen d kunwi i ɣ-yefkan tagnit, imi nezmer ad nerfed, ad nezdi lqedd-nneɣ akka gar leǧnas. Di tikli i d-yeḍran ass lḥedd iɛeddan, meslayeɣ-d ɣef JSK. Aṭas ur yefhimen ara d acu i d-nniɣ, d tidet, nniɣ-t-id s uɣiwel, ahat kra ur t-fhimen ara. La JSK, c'est l'équipe de la Kabylie. Tikwal, timecki mačči d JSK i yewwin championnat-nneɣ, yella le MOB, tella la JSMB, tin n Bgayet. Donc, d ayen yelhan, tamurt taqbaylit a toujours ses couleurs à défendre par un club champion. D wid ixeddmen addal, d wid yettkemmilen amennuɣ n tsertit s wudem nniḍen, s wudem n waddal. U la direction n tura n la JSK, d tin yesɛan iseɣ, yesɛan nnif, yesɛan tirugza, yesɛan beqqu i wakken la JSK ad tili d taqbaylit, mačči d ayen nniḍen. Wa tettnaɣ ɣef teqbaylit. Tessaweḍ ɣer taggara n teqbuct la Confédération africaine. Teɣli-d nettat yakk d terbaɛt n Raja de Casablanca, yiwet n terbaɛt n Lmerruk. La rencontre teḍra di Lbinin. Ulac deg-s. Nwala belli uqbel ad iḍru waya, la JSK ḥesben-tt c'est une équipe de quartier, hein, i wakken ur tettili ara c'est une équipe nationale de la Kabylie. Ur s-fkin ara allalen, yeɛni les moyens, i wakken ad texdem akken ilaq. U di taggara, xedmen-d yiwet la tenue i d-yuran s tfinaɣ, d Lezzayer i yessawlen ɣer Maṣer i wakken la CAF ad sen-tini interdit ad xedmen tamaziɣt neɣ tifinaɣ sufella n les maillots. Xas ma le règlement africain yenna-d belli c'est des caractères latins. Mais les caractères tifinaɣ-agi nekkat ur tesɛiḍ d acu i d-wwin. C'est des caractères les plus millénaires de l'Afrique. Nous avons l'alphabet le plus ancien du monde entier et de l'Afrique. Donc cet alphabet, dans une coupe d'Afrique, di teqbuct n Tferka, normalement, d win ara yaɣen amkan-is. C'est l'honneur de toute, et la fierté de toute l'Afrique, et pas seulement des Amazighs. U yerna le Z amazigh est partagé par toute l'Afrique. C'est un symbole d'africanité. Lezzayer, deg umkan ideg ara tdafeɛ ɣef yiseɣ n inurar, n wid yetturaren, n imyurar n la JSK, d tin i yessawlen i wakken ad ten-teḥbes. La JSK rẓan-as lmural-ines. Deg wakken walan diɣen akit, timecki terbeḥ JSK. Lezzayer teqqar belli c'est l'Algérie qui a gagné et c'est le football arabe i irebḥen. Timecki texṣer, d Leqbayel i ixesren. Ala, ass-agi ad nini, tamurt taqbaylit terbeḥ, truḥ en finale. Ur tebɣi ara ad tefk la victoire i Lezzayer. Ah oui, ça c'est une lecture psychanalytique. Ur tebɣi ara ad tefk la coupe i Lezzayer i wakken ad tt-tefk i lfutbol arabe neɣ i wayen nniḍen. Tebɣa ad tt-tefk i yiman-is. Alors tefka-tt i Yimaziɣen n Raja de Casablanca. La Kabylie, la JSK, n'a pas démérité. Elle a fait du bon jeu. Telɛeb akken ilaq. U la JSK va continuer d'être l'honneur de la Kabylie. Bien sûr, nesnulfa-d u nesbedd-d une équipe nationale kabyle de football i yettnaɣen, i yetturaren gar tmura ur yesɛin ara amkan gar leǧnas yedduklen. D acu, la JSK reste la JSK. U tayet-iw ar tama-ines akken yebɣu yili lḥal. Di taggara, ayetma, ad uɣaleɣ kan ar taluft-agi n yimeḥbas, ɣurwat ad ten-nettut. Sɛan tarwa, sɛan imawlan, ahat ur sɛin ara allalen ad ddren. Lemɛawna gar-aneɣ. Ilaq la solidarité gar-aneɣ, tagmat. Yiwen ur t-nettaǧǧa ara weḥd-s. Ad ken-ǧǧeɣ di talwit ar ddurt i d-iteddun.